tau mammaulu itu Nabitta mi naccuri. Na iya Nabitta matanre siri ladda, onro laddana matanre siri Nabitta, menrei padecengi kiswah Baitullah, Ka'bah, nairi anging pakeanna, napita bitina, tania uttuna, batisnya kelihatan. Luppa no Nabitta macella rupanna masiri, nasaba pitai bitina. Jaji iya ko engka aroane tuli nappita bitina, aroane kunru iya. Maksudna, narekko meloki melihat onro tanre sirina Nabitta. Tapi mega to tau makkokkoe massempajang nappita bitina. Iya, maderri ka tia malasa ulu. Iya, na maderri malasa ulu. Fatwa tidak boleh memasang foto. Ndak boleh pajang foto. Tapi mapfoto. Alena mancaji tukang foto. Pakaian tidak boleh melewati mata kaki. Tapi makkosai, bekko je tu. Anu rega. Pakaian tidak boleh di bawah mata kaki. Sisenna massulara massempajang. Na de nengka nassulara Nabitta massempajang, mallipa'mi. Engka ga hadisnya Rasulullah? De gaga. Nabi itu pakai sarung. Makanya sarung itu sunnah. Yaitu ampai gurutta ko Sengkang, yang di Sengkang ini di As'adiyah, matanratu. Makkeda iyatu pallipa'e itu ulama. Magi nasaba itu yang mengikuti Nabi. Kega hadis Nabi termasuk lara? Hah? Ada. Tapi ketika Nabi melakukan peperangan, tania pakai sempajang. Ini ko lai mammusu. Napa Nabitta tu de nakebbang, pak baju besi napake. Ah, iyanatu nagadaikan Nabitta. Wettunna sebelum mate, 12 litere gandum nelli na de nagenna dina. Dia gadaikan. Nappakatenniangengi waju bessinna. Okko Yahudi tania selleng. Jadi Nabi itu sebenarnya punya utang sebelum meninggal. Paham ya? Nappakatenniangengi waju bessinna Nabitta. Karena dia tidak cukup dia belikan gandum. Magi Nabitta na de na ko umma'na lo melli gandum. Padahal Islam sudah berdagang gandum pada waktu itu. De nagenna dina Nabitta, Nabi tidak mau kalau umatnya terbebani. Sempajang tarawewe lagi, akkatellumpenni mi Nabitta napaja lo nasaba de namelo bebani umatna. Sempajang sunna duha de nasosso najama Nabitta, nasaba mage, dia tidak mau kalau umatnya terbebani. Salah satu ciri pemimpin yang bagus adalah tidak menyiksa dengan tugas kepada bawahannya. Itu nah. Jadi makkitu sitongenna, Pak. Jadi itu ampai Nabitta punya utang. Aga, nappakatenniang, makanya gadai itu boleh. Ya, ko engka tau makkeda gadai tidak boleh, itu keliru. Gadai itu dibolehkan. Dalam Al-Quran Suratul Baqarah menjelaskan gadai. Jika engkau melakukan transaksi dan tidak punya uang untuk kau bayar tunai, maka engkau boleh menjadikan suatu barang sebagai jaminan. Itu gadai. Jadi, ko engka tau makkeda de nawedding maggadai te mappakatenni, wedding. Itu justru sunnah. Cuma carata idi manggadai keliru. Pak, iya ko galu yappakatenniangeng, de nawedding yuma, de to nawedding yapparumang. Ipaamungi matteru. Makanya emas yang masuk di pegadaian tidak boleh dikelola. Itu hanya simpan sebagai jaminan. Ndak berubah, ndak digerakkan, ndak diolah. De nawedding malolongeng, tapi tetap dipatenkan. Iwajami, ya ko leppani matu dikeluarkan barang jaminannya. Makko mati tu galungnge, iya ku yappakatenniangengngi, aja tumai, aja tapparumangi, paamungi matteru. Tapahani? Apa iya nengka sele'na mancaji ribai. Makkeda, wah, engka apa sele'na di Pak Ustaz? Boleh ada hasil, tapi dengan syarat assele'na mancaji pakkamaja. Takkatenni 10 juta, tau mai 2 taung nenre assele'na 20 juta, parewakangi galunna tauwe, aja natalai nita, karena sudah kembali uangnya. Tapahani? Mapeddi ulu ni. Mega ni nakenna. Ya ko de tulle mola iyaro, lebih baik pakai, lebih aman pakai sistem pajak sewa lahan. Waja 10 juta, tale galunna te sitaung tumai. Selesai matu, taparewakengngi secara normal. Itu lebih aman. Tapi engka to ciddi kaidah terbaru ini yang saya dapat di dalam kitab itu. Aga? Namanya jual beli berakad. Kiasa jual beli berakad, laipodangi tauwe. De' niakkatenni galunna. Makkeda balu siseng. Kada welli galummu 10 juta selama 2 tahun. Ya ko gennai 2 tahun matu, elli pemeng dengan harga yang sama. Engka to palaba iya. Jadi makkeda de' wakkatenniwi, balu bawanni, tapi pattanda tangan maneng ahli warisnya. Makkeda welli selama 2 tahun. Tapi 2 tahun pemeng matu elliwi dengan harga yang sama. De' nawedding balu poleangngi, mesti alena melli. Ya ko de' gaga dina si, tambai lagi perjanjiannya. Tapi tidak boleh ada penambahan. Itu ada yang membolehkan. Namanya jual beli berakad. Istilahnya mut'ah, pada pemut'ah ada jual beli perjanjian. Nah, iya ku iyaro iya lamana nassele'na de' namarigaga. Tapi iya ko nadapi 2 taung, suro di pemeng wajai 10 juta, nelli galunna pemeng. Iyaro pura nabalu lokko idi. Nah, itu. Aja takkeda, aga nako cia dibalu, Ustaz? Makanya bikinkan surat. Materai, tanda tangan. Itu lebih aman. Engka to tu tau maggadai sawah, akkatellu nappakatenniangeng. Nakkatenni jolo tauwe, nappa ero tau makkatenni, nappakatenniangeng topa. Ero tau makkatenni, nappakatenniangeng si. Tellu ni tau makkatenni, padahal uka pundala ko rumah kabela. Ini yang jadi masalah. Tapi de' to gaga ko Sengkang di. Hah? Gaga? Tau poda memang. Kemudian, saya kembali. Iya tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, banyak berpuasa. Mega mappuasa tu Nabitta, dan ternyata memang puasa adalah obat. Namo tu sempajangnge pabbura to. Apa engka nengka Abu Hurairah tengnga benni naissengngi Nabitta makkeda mapeddi wettangngi, apa toli titti makko Abu Hurairah. Makkeda Nabitta, "Engkau sakit perut?" Makkeda Abu Hurairah, "Na'am ya Rasulullah, saya sangat merasakan sakit." Makkeda Nabitta, "Salatlah." Suroi massempajang. Lao mala wae jenne Abu Hurairah, nappa massempajang sunna dua rakaat. Ternyata setelah selesai salat, justru sakit perutnya berhenti. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyatu sempajangnge pabbura peddi wettang. Tacobai gare tes. Saya pernah lakukan itu, Pak. Iya ko mapeddi wettatta sibettu lekke'ta, assempajang. Pabbura ladde. Makanya Nabi mengatakan, salat itu adalah obat. Iyatu sempajangnge pabbura. Yopi di sempajangnge pallang. Onro to nako to massempajang, masija be paja. Iyanatu makkeda mapaci mangi malampe ladde tuli makani. Tuanganna rokok no. Tau malasati ya tu. Nah. Padahal ke hadis Nabitta, siapa yang salat kemudian keringatnya bercucuran, maka itu adalah rahmat, karena itu adalah dosa yang lepas. Itu barakka'na tu, Pak. Makanya Nabitta ko massempajangngi metta, yo idi marejjini mattulungi pusa, Pak, jalan lagi pas. Boh, wah, ini itu. Mega moga ji, Pak, dari jama aku ko mangaribi. Hah? Oh, engka mo 10 sap. Cuma sebenarnya saya tadi sempat menegur sedikit, ini kalau dalam mazhab Syafi'i makruh hukumnya. Tempat imam yang agak tinggi daripada tempat makmum. Itu makruh. Jadi sebenarnya ko to melo mabbicara, ini ndak boleh kalau di mazhab Syafi'i. Jadi lebbi remmi onronna makmungnge matanre, naiya onronna imam. Jadi tempat imam itu tidak boleh, de' nawedding mappalanta nyende cedde. Sebenarnya niatnya bagus, memuliakan imam. Tapi dalam hukum fikih itu makruh hukumnya. Makanya engka tu gurutta de' nami mancaji makku menre makko lebbi rengi soro elokki monri. Ada ulama kita itu yang hati-hati sekali. Jadi upapahangiki, tapi de' naharang, makkedani to pandita makruh. Jadi mesti paham. Kemudian, upasettokki, engka penting cedde. Iya gagaewe, jarang to wita naamalkangngi tau. Kega salah satu amalan Rasulullah yang jarang sebenarnya orang amalkan adalah bangun di tengah malam kemudian mandi. Jarang. Rio tengah benni. Jam-jam 1 mandi. Biasa moki dio tette sidi. Ha? Iya ko meloki toli malolo pulana, bangun di tengah malam mandi. Jadi matoae aja nah, mancaji matoa pulana matu. Itu salah satu keistimewaan mandi tengah malam. Apa iya tu ko agamae, Bu, kemana tu anunna? Bahkan ulama hikmah itu kan tembus. Jadi kami itu biasa ilmu hikmah, ilmu yang melihat tembus itu. Makanya ada ulama, nappa ini talapalangi, oh, ini malaikat yang menjaga ini lafaz. Jadi engka tu lafaz nala sipolong koe, nala sipolong koe untuk menjaganya. Makanya, laqad ja'akum itu dua ayat terakhir Quran surat Taubah, malaikatnya itu bersaf-saf. Ina tu ampai makkeda tauwe, de nakenna te musibah narekko nabaca itu laqad ja'akum, tertolak dari bala. Nasaba memang ada malaikat yang bersaf-saf menjaga orang yang membaca laqad ja'akum ini. Yang kedua, ada juga malaikatnya yang naik ke alam malakut, itu mendoakan orang itu supaya dipanjangkan umurnya. Iyanatu nakkeda tauwe, ya ko meko malampe sunga, baca laqad ja'akum tujuh kali di waktu pagi dan tujuh kali di waktu sore. Keja sesore, pura sara weddingi baca, pura mangaribi weddingi baca. Apa yasengnge sore, arewei. Eto, makkedai bahasa Arab, bahasa Indonesia petang. Yasengnge pagi, pura massempajang subuh lettu cappu wettu duhae. Yasengnge petang, pura assara lettu selesai waktu maghrib. Jaji engka tu makkeda pura assara dibaca, jaji mato. Pura mangaribi dibaca, jaji mato. Tapi iya ko kapitu ibaca, dalam tafsir As-Sawi itu mengatakan bahwa tujuh fadilahnya. Tapi iya ko kasera ibaca, ada dalam satu kitab itu, kesembilan kali dibaca, maka tidak ada anak-anaknya orang itu yang berani membantah dia. Jadi ko ciaki bali-bali ko anakta, tabaca laqad ja'akum akkasera ko elei, akkasera ko rewengi. Engka tambahan itu kalau sembilan kali. Makanya ada ulama baca sembilan kali, kalau di tafsir As-Sawi itu dibaca tujuh kali. Selain ditolak bala, dena petenna majaki tauwe, kemudian ilomoiyangi pappeneddingnge, naibimbingi tama suruga melalui, dituntun langsung oleh Nabi masuk ke dalam surga, lolongeng syafaatna Nabitta, minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Itu barakka'na dan dipanjangkan umurnya. Jadi, itu nakkeda simakna tau panrita itu laqad ja'akum. Tapala lalo ya, dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Ceppa'na banget Taubah. Ya, ceppa'na. Ayat 128, 129, surat ke-9. Nah, iya. Tapala iyaro, barakka ladde itu. Nasaba iyanatu nakkeda te simakna karena rata-rata ulama itu yang dipakai. Barakka. Kemudian, salah satu sunnah juga, sitongenna ko meloki je mabbicara mega ladde je de najama ji makkokkoe, kega mandi bersama dengan suami. Bersamaan. Biasa ki cemme ku ilalang kamar mandi sibawa lakkaitta massamang. Hah? Kenapa? Magi Aisyah nissengi Nabitta tata cara mandinya sempurna, itu karena Aisyah sering mandi bersama Rasulullah. Iya. Kemudian makan satu piring berdua, sisanya suami itu bagus kita makan. Bacakan Alhakumut Takasur supaya mage siuddaniangeng tau iya tu matteru. Kemana tuh, Bu? Cuma ini kada, oh, kusi sama, mau kusi sama, kusi sama. Aja. Justru ada ulama itu yang mengajarkan, makkeda iya ko pura manre lakkaitta namasso, aja nabissai pennena, idi bainena male nappa iyaro tanre. Itu berkah dari suami. Engka tu barakka'na, tapi iya idi de'ga lakkaitta sabaran. Iya de'ga lakkaitta sabaran. Itu sunnah. Meminum sisa suami itu sunnah. Makanya Aisyah itu marenge ke Nabi minta sisa minumannya Rasulullah. Itu barakka'na Nabitta. Makanya karena iyatu Nabitta memang tau paddarana lagi Nabitta, wettunna pura berbekam, nalengi sahabat nasuro mabbengi tapi minum. Nainung. Darahnya Nabi yang keluar itu yang hasil bekam, maka disuruh makkeda engka darah, ko darah kotor, abbengi. Kemudian dia keluar dari rumah, kemudian dia minum. Kemudian setelah itu dia masuk. "Ya Rasulullah, saya sudah simpan di tempat yang aman." Kayak Nabitta, "Kenroi mutaro?" Makkeda, "Saya sudah simpan di tempat yang aman." Nabi bertanya lagi, "Di mana kau simpan?" Dia mengatakan, "Saya meminumnya, ya Rasulullah." Nabi kemudian melihat mukanya kemudian mengatakan, "Demi Allah, darahku yang bercampur dengan darahmu itu tidak akan disentuh api neraka." Itu barakka. Itu darana Nabitta, tapi darana Nabitta. Aja darana lakkaitta. Pusa'na lagi Nabitta pabbura. Nalullukammi apa mi nala, nalullukammi nappa napacuro ko wae, kemudian diminum, itu untuk obat sakit perut dan demam. Tapi engka tau panrita, lain pembahasannya. Saya dapat di kitab hikmah. Aga? Makkada salawa ibaca, nappa yala wae okkoe kadangae, yattettukang okko limae. Yattettukang okko, yattettukang ero apa eko, istilahnya ujung lidah dibawa ke langit-langit, kemudian baca salawat. Biarkan air itu turun, kemudian itu kapas dipakai, diambil di ujung lidah. Kemudian baca salawat tujuh kali, kemudian celupkan ke air dan minumkan ke anak. Itu obat. Pa engka tau makkada, iyatu pusa'na Nuru Muhammad ini yang ada di langit-langit. Makkeda waena Al-Kausar, itulah air Nuru Muhammad. Dan itulah obat. Itu dalam ilmu hikmah. Kemudian, sijanna maccarama. Manyameng ni hati ditudang ya tettu. Saya sudah 3 jam ceramah. Pengantin tadi jam 10 sampai 11. Sudah duhur, jam 1 sampai jam setengah 3. Jam 3, jam 4 tadi mulai start sampai jam 5 lewat. Baru ke sini. Ceramah lagi 1 jam lebih. Ya, alhamdulillah, saya hanya ingin sampaikan begini. Selama nalengi sunge Puang Allah Ta'ala, nalengi adisingeng, taggangkulleang memenni passukku i agamana Puang Allah Ta'ala. Aja na to malasa panappa to melo masigi. Aja na to malasa panappa to me massidekka. Aja na to madodo panappa ki me massikiri. Pigau memenni ri wettu malolota. Jama memenni selama kita diberi kemampuan. Magai? Nasaba engka matu isukkuruka ko sori monri, ko ijama memang di waktu muda. Makanya anak-anakku yang dari As'adiyah ini yang rajin mengikuti ceramah, itu satu keberkahan. Barakka loppo iyaro. Barakka loppo. Magai? Masih muda sudah dimanfaatkan untuk menuntut agama. Pa engka tu napoji Puang Allah Ta'ala tau mattuntu ke paddissengengnge, tapi ko tau malolo, tau matoa napoji, tapi maladda napoji ko tau malolo. Pa engka ji tu sipa, pa iya naddakke ko tau makanja metu iha. Ina pasti sa tau kasiasi mabessa makanja. Tapi makotori tu. Tau sogi mabessa makanja ladde. Apa jadi? Iko tau kasiasi nappa melo malanra, naselodong Ibu Imam. Nda kasi kenala lanra. Gaga, de na jaji. Dalle do cili, tapi yako tau sogi na mabessa, mappajaji iyatu. Jangan sigi. Ya patuju anunna, ya patuju anunna. Langsung. Maki, tapi engka tu tau nacecca ladde Puang Allah Ta'ala. Kega? Tau kasiasi na maborro. Oh, nacecca ladde Puang Allah Ta'ala itu. Tau kasiasi na maborro. Kega si tau kasiasi maborro? Termasuk tau kasiasi de nalo majjuma. Itu nasaba makkeda Nabitta sempajang jumana tau kasiasi passelle menre'na Makkah. Jaji ko tau sogi lao majjuma, appala jumami nalolongeng. Iya ko tau kasiasi lao majjuma, selain pahala Jumat, dia juga dapat pahala haji. Iyanatu ampai Nabi pernah berdoa, "Kumpulkan kami bersama dengan orang-orang miskin." Makkitu, tau kasiasi, magai, itu tau kasiasi mega barakkana, ko suri munri manyamengi matu, de na mega itanaiya. Ya ko handu-handu na sulara na ba, makkeda malaika, "Aga ji mitanaiya, ki ko ahata runo tama." Gitu. Manyameng. Yo, pui di, nappa iya ku tena HP to, kasiang nasele HP, mu siaga bola, maka tega bajujumu kega dikonge, oh, jilbabmu siaga. Padahal pakaian yang lewat 40 hari tidak dipakai itu minta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Engka apa wajunna makkunrai, Pak, de na megenna. Botting bali bolana massaraga, botting sappisenna massaraga, botting sappo kedua massaraga, botting sibawa majjama massaraga. Kato makkunrai ko mega botting mapeddi ulu, tania botting peddi ri ulunna, de'ga pajjaina ulu. Apa de'pa naleppa sarung jaina iya rolo na kasi mejai. De'to gaga ko di? Hah. Matanratu aju de' naleppa. Engka noki pajai ko lekka na makkeda seperdua. De'to gaga koe. Makko memang tiwi ta, Pak, iya meto makkunrai, engka meto dosana makkunrai tu de'pa nabbaju-baju na madosa. Iya na me pake waju yuna nasaba makkedai matu te tuli iya mana napake, padahal ina kena kada tau ya de' na makkeda. Makkoga? Makkoa. Tasakka. Iya roane, Pak, de' gaga. Engka lalo roane jasana talima tau de' natolai. Engka lalo roane, Pak, jasana napake botting, napake pabbotting anakna. 22 tau de' natolai jasana. Iya makkunrai de' namejai. Ena tu ampai makkeda ogie, ko meko mabbaine, passadiako aju, waju, kaju, aju-aju. Aju, bola, waju, pakeang, kaju, anre-anre, aju-aju, anu. Passadiako. Iya memang togi-togi, biasa makkeda, mullepi maccanneri dapurang yang kapitu. Iya makkokko akkappana. Iya. Jadi, Pak, maka wata memang makkokko. Keadaan makkunrai di semana urusanna. Tena sengka iya anu, maka mega betul makkunrai makuttu, Pak. Nala to mani aga ripa, okko mana mani online. Nabuka mani bang HP-na, "Tolong bawa ini, Gojek lagi datang." Wah. Namo sanggara COD to. Makkunrai kuttu. Kuttu ladda to iya tu. Tena nisseng massanggarai. Engka toni senna mapeddi wettangi anu ko Jakarta, mapeddi ulunna iyanu ko Juppandang, punna bo sapeda iyanu ko Bone, engka iyanu mapeddi isinna ko Jakarta, engka tiri iyanu mattunu bale ko Pinrang, engka iyanu ko Sidrap mapeddi ulunna, padahal engka lakkainna jama-jama de' nisseng. Makko maneng mi HP naita. Pekko lo mabbarakka. Itu gaga ko ya? Ya namanya kami cawa, mega kenna. Aja lalu, Bu. Barakka pole ko Nabitta yang juga sekarang sudah mulai hilang adalah makan bersama. Yolli ananakta, yolli anureta, yolli silessuretta, suami dan istri makan bersama. Barakka iya tu, magai. Siapa yang makan bersama maka jauh dari penyakit. Iyo, ku idi, anakta manre ko lalenna televisi, bapakna manre ko sena kadere, mana pada pulang. Engka lalo tomatoa masessa ulunna magai, anakna manre lari. Natimpo anakna mako lari sidokko, lo bali bolana, macco sido nalo timpo koro. Anak-anak pabbunu tau iya tu. Engka makko. Iya tu manre tattongnge anggotana setangnge. Yopo iyaro manre silellu. Nenena setangnge iya tu. Itu karo koe. Engka. Iya manenna iya. Pekko lo macawe lokko Nabitta na de ngaji tuju jamae. Gitu. Degaga tuju jamae. Makanya kita jauh dari Nabi, susah bermimpi ketemu Nabi, susah khusyuk dalam sholat. Masalah memang. Waju-waju iya matu ipake maggosip, iya matu ipake matinro, iya matu ipake massempajang, maka rajin. Iya wajunna Nabitta dua waju sempajanna, ciddi maponco-ponco, nasaba de nagenna kenna. Satu yang agak panjang. Makkiro, dua pasang itu waju sempajanna Nabitta, tapi iya tomi napake ko memang sempajang. Iya mui de dipake olahraga, dipake tama pasae, dipake lo mabbutak, dipake massempajang. Assasa, tapi iya ko masiriki pake lo pasae, mestina lebih masiriki pake siolo Puang Allah Ta'ala. Itu hakikatnya kalau pakaian. Iyanatu ampai jenne. Iya ko tu pura majjenne massempajang mangaribi. Nama nono nasedding ajjenne ni pia supaya magai. Setan itu dipadde jin, dipadde setan. Jenne itu mappadde setan. Iya ko to majjenne memperbaharui wudu itu lagi mencas kembali. Memang tinro tai suruh majjenne. Padahal iya ko matinro tai kan rusak jennena to. Orang yang tidur kan batal wudunya. Ko Syafi'i de. Ko matinro tu damu ini ko matinro dulu. Ko talentangi batal wudunya nasaba iya ko mettu de nasedding. Apa iya ko tudang rapa itu de mungkin mettu. Tacoba digare mattu itu darah, patana de namelo massu. Makanya Imam Syafi'i mengatakan, tidur dalam keadaan duduk itu tidak batal wudu. Yang batal ketika telentang. Nakiro. Itu, tapahangi. Makanya, yaitu jenne makotu. Tapi magi tinrona atau majjenne tena perlu matinro. Ini kan sunnah. Berwudu kemudian tidur. Magi pe to matinro na rusak jennena. Magi dihukumi ko mate te ko majjenne na perlu matinro. Na mate ko lalu tinrona, yaseng mate syahid. Karena ada hukum bahwa orang yang tidur itu tidak kena hukum sampai dia bangun. Makanya ko majjenne ite na matinro, pura majjenne nalo matinro, na de nengka napesedding natakko mate, berarti dihukumi masih ada wudu. Yatu ampai tau matinro, narekko matinroi tauwe tette aruwa mani ele napesedding, Allah, de muassempajang subuh. Aja na tamette-mette, kalau majjenne, nampaki massempajang subuh, nampai subuh tu. Apa degaga hukum kennai tau matinroe, gangka iya moto. Nah. Magi nakkeda aja na tammette, dena wedding mabbicara. Iyami ko monro siki mannenna pede terlambat ni. Tapahani? Ri kamu tu naseng dena massempajang subuh, Pak Ustaz? Magi naseng pura na mabbicara. Dena ko atu. Nah, Pak Madari jeng kasiangan. Manontong paggolo, manontong sinetron, weh, weh, weh. Tau matoa tuli manontong sinetron, paja-paja ini masana. Sinetron anak SMA tuli naita. Telluni appona. Ampai makkeda, taniana je anak-anak, makkokkoe mappatasila-sila, namo tau matoa mappatasila-sila tona je. Pamega toni tau matoa mappirang. Maega. Itu dalam, Pak. Maega. Taroi nakenna. Iyaro ubangnge, makkeda Nabitta, uban itu adalah malaikat. Makanya itu ampai ubangnge, Pak, laiyolo malampe iyatu. Laiyolo itu. Lebih cepat pertumbuhannya itu. Maka Nabi mengatakan itu akan menjadi cahaya. Metto tu ubangnge, Pak, maccahaya metto tu. Coba gare tappa-tappari lampu tite ko ubang itu, lalak metto. Dia tidak seputih akna, ya kongka ula mapute, uban memang beda-beda. Lemme mati itu. Kenapa? Karena itu Nabi memang mengatakan. Yaitu ampai natten Nabitta yuddu ubangnge. Aja tuddu. Dilarang itu. Makanya salah satu kesyukuran orang yang tumbuh uban. Yo, pui tuli melo kiasa malolo. Loni massemir. Itu kagak koe. Tau matoa gimpe tu iya tu. Nangka tau matoa tuli lao massamer, massamer, tabacani surah Yasin na masija makkappo. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, sebenarnya banyak hadis-hadis yang Nabi sampaikan itu adalah cabang-cabang iman. Tapi engka tu cabanna imangnge makanjala, termasuk memuliakan tamu. Ini yang paling pokok sekarang, nasaba mega di tau makkokkoe, Pak, Bu, de namuliakan tamunna. Ya ko engka tamunna, tellumi menne mabbicara. Ya napura iyaro ma-HP meni. Natanai ko engka tamunna, maga lalengnge, sehat-sehat, oke, alhamdulillah. Eloki manre, purani ma-HP meni. Saya minta kalau ada tamu, matikan handphone. Simpan, kemudian kita bicara. Mega tau, Pak, de nasewa ada anak dalam sesisiwan ini. Mage, nasaba ma-HP maneng meni. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-online. De gaga keberkahan dalam rumah tangga. De nasipabbicara, Pak. Magi anak makkokkoe tidak dekat dengan orang tuanya gara-gara ini. Sebab online maneng meni. Onro tona nanae magguru pake maneng online. Tapi alhamdulillah sudah tatap muka kapang Wajo di. Alhamdulillah. Cedde i masessa pemerintah makkibua ijazah mega ladde. Apa ciddi anak-anak massikola lettu anurena magguru maneng. Indo'na magguru to. Makkedaka iya wettunna engka corona muduppai. Magai? Murasai tiasengnge massikola. Tuli nacairi, nacairi gurunna, nana cairi anakna. Sisenna anakna nappai tellungesso nakakkangi ulunna. Kadi mattalipo, dega nawedding patama anakna ko pesantrengnge, Pak Ustaz, ka iye de tampi ampi mui jolo. Naseng toba nak kasi nataro anakku. Aku murasai bi. Magi? Maka parajinna guru, jadi tu dua mi anakta ya guru lebbi 100 nampi. De metona de dialenga sabbaraka guru pesantrengnge, Pak, de. Nangka mana rupana anakku pesantrengnge, kametona anak, Pak, kendo-kendo rimonro kitu maroca. Kameto, kadera nakatani kadera sabo, jadera nakatani jadera rappa. Engka meto kendo-kendo rimonro kitu te maka roca, ko kitu monro ko situ magaru, kametona anak makko. Magai, imonrinna issa nakkibuai. Makko meti, Pak, makkeda gurutta, ya nengka anak-anak yakkibuai monrinna issa, muti lao pesantrenni, yolo rewe lao bolamu naiko. Musure lao mangaji, lai mappidogeng. Sure lao magguru, lai mammeng. Magai, imonrinna issa makkibuai. Iya ko meloki mita anak-anak pattuntu sikola agama, wedding macai to panrita, akkibuai monrinna loro. Kenapa hadis mengatakan ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar orang tuamu, di siang hari ketuk pintunya. Magi diketuk? Karena di situ ada tempat beribadah bagi orang. Ibadah maksud saya adalah berhubungan untuk mendapatkan anak yang soleh. Iyanatu nakkeda gurutta, iya yakkibuai monrinna issa tau kunru iyatu. Iya yakkibuai monrinna loro tau panrita iyatu. Tapi iya ko meki kaminang makanja, yolona sibai monrinna subuh itu jalannya para nabi. Tapi ingat, aja takkibuai ko cakkaruddu laddaki, nasaba iyanatu anana ko jajiwi, maderri iyatu nanae kitane manganga balu. Kenapa dilarang? Kan tu anana makkoro, anu jadi. Tau cakkaruddu ladde gitu. Maliwaseng ladde ki takkibuai, iya tosi tu anana makketu, Pak, de nulle mattarima ladde. Cinampa na mapeddi ulunna ko mattuntui paddisseng. Masso ladde ki takkibuai makkoto, iya tu ananae paccodokeng. Iyatu ampai makkeda gurutta, nengka nana mabbali-bali berarti mega passuroanna indo'na wettunna nillau bapakna. Makkebbing bapakna, sapa deng juta lu. Tutup ke sini. Katutup tengah mana itu. Kakang aja lah. Wani jadi. Oh, makai wanakna iyatu matu ko jaji. Makkotiha dan itu dalam kitab hikmah dijelaskan. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.